Асхыс аймаандағы 10 Хактар аалындағы культура туразының хыринда олғаннар ойнаҷаң ачых пар. Анда пу тусха теере ӱс-тӧрт чіли тиріг турҷаң полған. Пу наада орындағы палаҷахтарны Асхыс аал чӧбінің устағ-пастаа чапсых сыйыхнаң ӧріндірген. 2014 чылда Сочида ирткен Олимп ойыннарына чарыдылған комплекс турғыс пирген. Ағаа Асхыс аал чӧбінің бюджетінең 300 муң азыра ахча хорадылған. Амды мындағы олғаннарға спортха кічігдең ала кӧнігерге, ит-сӧӧкті тоғындырарға чахсы оңдай пол парды. Чӱгӱр-чӧріп алған соонда хости турғызылған одырҷых чилеңместе тынанып аларға чарир. Пу аалда пала тың кӧп тее полбаза, че аарлығ сыйыхха прайзы ӧрінче. Чуу ӧрінчебіс, палаларға прям истігліг, хынығ, мет, паза, ну, кӧп пала чоғыл, мет. Ну, чыылыс парчалар, прям кӱлкі-хатхылы полча пістің мында. Мет, хынығ. Иң пастап мындағ комплекс «Городтағы осхас истіг оңдайлар» федеральнай программаҷа Асхыста турғызылған. Пӱӱл чайғыда мындағ тиріглер Асхыс аал чӧбіне кірчеткен ӱс аалда турғызыл пардылар: Пӱктігде, Апчынайда паза 10 Хактарда. Олимп комплексі аалдағы палаларға уғаа тузалығ. Мында пір саңай улуғ-кічігге дее тынанарға чарир. Пу ачыхта ідӧк чииттерге волейбол ойнаҷаң орын пар. Чайғыда маң чох туста кӱнӧрте мында кізі кӧр таппассың, иирде ле чон чыылыс парадыр. Ӧнетін пӱдірілген орында хаҷан даа кӱресче марығлар иртчең полғаннар. Пір время Чебодаев Герасим Борисовичке, ниме, аның хоостыра кӱрес полған. Пиҷезі, ниме, иртірҷең аны, мет, Первомайдаң. Ам тоғадылымы тастап парды. 10 Хактар аалындағы улуғ-кічіг мындағ килкім сыйых ӱчӱн Асхыс аал чӧбінің устағ-пастаана улуғ алғызын читірче. Амды ол кӧп чыл мында ӧсчеткен тӧлнің хазиин пиктирге чахсы хабазар.